Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya Dr. Rizky. Selamat datang di The Doctors. Pada kesempatan kali ini, saya akan menjelaskan mengenai batuk. Batuk merupakan suatu respon alami tubuh pada saat sistem pertahanan saluran pernafasan mengalami gangguan dari luar. Dengan batuk, tubuh bisa membersihkan lendir atau faktor penyebab iritasi agar keluar dari paru-paru. Batuk dibagi menjadi dua. Yang pertama adalah batuk kering, kemudian yang kedua adalah batuk berdahak. Untuk batuk kering sendiri ditandai dengan adanya rasa gatal pada tenggorokan yang menjadi pemicu batuk. Batuk kering biasanya terjadi pada tahap akhir pilek atau saat sistem pernafasan terkena iritasi. Sedangkan untuk batuk berdahak adalah batuk yang disertai dengan adanya dahak. Beberapa faktor yang dapat meningkatkan risiko seseorang untuk mengalami batuk adalah yang pertama, menghirup zat yang membuat iritasi saluran pernafasan, kemudian pasien yang merokok, kemudian yang ketiga adalah pasien yang memiliki suatu alergi, yang keempat, pasien yang bekerja di tempat dengan polusi yang tinggi. Batuk dibagi menjadi dua penyebab. Yang pertama adalah batuk akut, kemudian yang kedua adalah batuk kronis. Untuk batuk akut, paling banyak adalah disebabkan oleh infeksi saluran pernafasan atas yang menyerang tenggorokan atau sinus hidung. Contohnya adalah pilek, flu, radang tenggorokan, dan sinusitis. Kemudian, infeksi saluran nafas bagian bawah yang mempengaruhi paru-paru atau saluran nafas bagian bawah. Contohnya adalah bronkitis akut atau pneumonia. Kemudian, batuk yang disebabkan oleh adanya alergi seperti rinitis alergi, kemudian pasien yang menghirup debu atau asap. Kemudian, batuk kronis disebabkan oleh adanya infeksi saluran nafas dalam jangka panjang. Contoh penyakitnya adalah bronkitis kronis. Kemudian, pasien yang merokok. Kemudian, kapan Anda harus memeriksakan diri apabila Anda mengeluh batuk? Sebaiknya Anda segera memeriksakan diri ke dokter apabila mengalami gejala batuk sebagai berikut. Yang pertama, batuk lebih dari 3 minggu akibat suatu infeksi virus. Kemudian yang kedua, batuk yang semakin lama semakin bertambah parah. Kemudian yang ketiga, batuk yang disertai dengan darah. Kemudian disertai kesulitan bernafas atau sesak nafas, batuk yang disertai dengan demam, penurunan berat badan, dan adanya benjolan pada leher. Sekian penjelasan dari saya, kurang lebihnya mohon maaf. Sampai jumpa di episode berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.